Хӏреспублика акыткви акъала аныршаракви зымгӏва рпынгьи абзазагӏвчва рзгӏвадара йгӏахьпшуа амедицина къвырльыкъвхартаква тагылапӏ. Асаби адуней дгӏаквмылскӏва йгӏашӏарышвта, аншвашӏаква йгӏархьпшуа, ййыз ахвыцква гвыр арыларцӏауа, йгӏарчакьуа, апхьагӏвчва рзгӏвадара адырхъвыхуа, ажвчӏвква йгӏарайъазауа айъазартакви ачмазагӏвтаракви рынхагӏвчва йдырхъйауа ауыс зымгӏвагьи хвы аквырцӏитӏ. Ага йгвасразтынгьи арчӏаджьра йгӏаршӏыцхра йазыбжу азгӏвадархчартаквагьи ареспубликала йгьмачӏым. Ауат йрыуапӏ Гвымкыт ачмазагӏвтарагьи. 79-й год ари апхъала араъа апны Бацкъьал йчпата гӏвэтажкӏта йаквыта больница хвыцкӏ гылан. Абара беседкаква гӏагылу рпны. Ари ащтахьла ара больница ду гӏадыргылтӏ. Ари ангӏадыргыл агӏан ара больница швабыж хӏайгвыргъьауата, гьиуата кыт дупӏ, хвыц нырхын, 79-й год абольница йынхауа йалаган. Комиссията йгӏайуазгьи датшазгьи районызтынгьи областын ауи асхъан зымгӏва араъа йгӏардуанта ари ддырбауа, гьиуа рхъа ду йаларбауа ауи апш хвы аквта ауаса йаъан. Азаман цитӏ, азаман тшахӏваджьитӏ, йнайуа-йгӏайуамцара 90-е годы абара перестройкаква гӏаншатӏ, ара больница йырхъаштылызшакӏ йцатӏ, аджвгьи йгьитахъыхым. Акыт абзазагӏвчва гвтыхърата йрыму ачмазагӏвтара газла йгӏадгалам акӏвпӏ. Йара йгӏауахвырквын, ари ауыхвара швабыж арчӏаджьра йазыбжапӏ. Отопление хӏзышвчпа, гьиуа хӏхӏвумцара ара сынчӏвагьи цӏыпх агъынгьи йара ауаса ргвыгъарала хӏгӏардитӏ. Уахьчӏвала электричествопта отопление зланхауа отопление йгьаудзум, йгьазарпхум, йгьазрыкъаруам. Щарда тшажвблитӏ рхӏвитӏта электроэнергия, а йара араъа апны йгылу амощностьква слабапӏта атдзы йатахъу апхара гьгӏанатуам, ауагӏа хьта йащитӏ. Акотельна йнымхауата йгьаъам, йынхауа амощностьква гьазхъумта йгьазарпхум. Амара ташвамтала пша йгӏасуаз йгӏацӏнапыда ашифер гӏапнатшын, йъадзахънагуз арахьарала ашиферква йгӏарысуа, гьиуа йтапнатштшытӏ йшабгу. Атдзы ауацӏа апалатаква йгӏаркӏылситӏ, гӏвбума хпума араъа цкьата йаъу, ауыгьи ахъахьы йхъалын дара ркъарула йшаъазлакӏгьи зджьакӏ аквырцӏакватӏ, где-то клеёнкаквакӏ аквырцӏатӏ, где-то йахьпшытӏ, агьи ауасамца йшаъазлакӏгьи йщаквыркӏытӏ, ауаса ари ужвы асы йратуа йалагарквын абольница шабгу бгӏадзагӏвацата йачпуштӏ. Ара абольница ари швапшы, ауи агьагьара йшабгу отмостка гьамам. Ара афундаментква гьиква швабыж зарар азнахитӏ, адзы йгӏакӏыкӏкӏвауа гьиква. Ари ауи ахъысырквын аподвалквагьи хъагьи подвальное помещение бгӏадзара швабыж щардапӏ, асырость мчыта йнанауахвтӏ, атдзы йазамчхӏауата атдзы гӏащахъшӏалуаштӏ, атдзы ахъагӏвыруаштӏ ауи ахъысырквын. Стационар гьаъахым. Оборудование йрымаз вес джвылыргауамцара арайон йыргатӏ. Азагӏвагьи йрыхъвуш, кӏара рзырхушызтын араъа йырзырхитӏта ауыла йшӏадрысхитӏ. Ауаса арахьари аджвырагӏв дыркъьара атахъызтынгьи аснара ауи апш кӏара гьрымчпума? Араъа ауи апш закӏгьи гьаъахым. Къарча-Чкӏвын районла айъазагӏв хъада йуысква зырцауа Джаддуев Ислам тшанайзынахӏырха ари акӏвпӏ йгӏахӏайхӏвыз. По ситуации, то, что вот у нас произошла с крышей, этот вопрос на контроле у Министерства здравоохранения. Ну, в связи с тем, что была очень сложная ковид-обстановка в прошлом году в республике, большое количество финансов ушли в госпиталя, и возможности профинансировать не было. Но на сегодняшний день это на контроле у министра, и в ближайшем будущем, ну, в скорейшем будущем уже начнутся ремонтные работы и крышу восстановят. Гвымкыт апны агӏвычӏвгӏвыс йзгӏвадара йгӏахьпшуа ауыхвара йгӏашӏыхӏпхьадзаз ракӏвымкӏва ужвыгьи бжараква гьмачӏым. Ара ужвыгьи йаццӏата йсхӏварныс стахъыз, ара йгылу атдзычкӏвын ари котельната зныкӏ йынхун. Ауи асхъан жидкотопливно, печной топливола отапливать рчпун агьиуан, амощность бзийын ауи асхъан йырпхун агьиуан. Ауаса ауи йнарххын оборудованиегьи хъагьи йгьгӏвнахым, ауи электрическэ подвал йантыргах амщтахь ари араса йгӏанхатӏ. Ари гӏванхын хӏгӏайхьатӏ, апроектгьи хӏчпатӏ, усилить шхӏчпуш, агвашква шхӏчпуш агьиуаш. Ара аскӏор ацӏалуата ауаъа апны йгӏвнагылата пхадза Ауаъа акабинетгьи амапӏ, акабинет апны даргьи пхадза йшыгӏвназлуш апш хӏвата хӏалачважватӏ. Хӏалачважвазтӏ хӏвата финансировать зчпуш уагӏагьи гӏанайауам, йацӏагылуаштгьи гӏанайауам. Звонить гӏарчпарыквын амашина адзадырпхауа вызов обслужить йырчпаныс ахъазла хӏвата ласы йгьызджвыквылуам. Ткъвымкӏва кӏьыда-кӏьыдамцара Игорь Хасамбиевич, глава администрации, клич ауищтын ахча азыркӏкӏуамца, йазыркӏкӏыз ахчала линолеум рхвгӏатӏ. Второй этаж практически акабинетква вес алинолеум йыкву акыт йырчпаз акӏвпӏ. Абауасамца хӏацхърагӏитӏ йхӏхӏхьакӏьуа, ауаса хӏхӏхьакӏьра ауи йгьазхъум. Азгӏвадара зымгӏва йшрапхъу, ауи хвыта йаму хӏызту асквш ауацӏала йызнымкӏва хӏаквчважвахьатӏ. Зызгӏвадара багъьу йакӏвпӏ млыкв йымата йпхьадза ауаш, ауи зымгӏвагьи багъьата йгӏаргвынгӏвитӏ. Ауаса ауагӏа йаъарайъазуш ауыхвара уахьпшыра акӏвымкӏва, ауат уызларайъазуш ахъвшвквагьи уымазлара атахъыпӏ. Ужвы араса хӏгвы йту, хӏызлахӏвауа, хӏгвы злабжу ара згӏвы йныкъвауа акӏвпӏ. Заджв йпынгьи хӏфачӏвыгачӏвы хӏва хӏгьцум, ахча хӏва заджвгьи президентгьи датшагьи заджвы йгвыгӏв гьхӏчпум. Хӏшызбзазауа хӏбзазитӏ. Йаууашызтын, снашвыхӏвитӏ, акыт апны аптека зырхӏвауа хъвштйырта гьхӏымам. Йгылапӏ абар, Нумцыраб, закӏы гьыгӏвнам. Уахъынла хӏгӏайитӏ, тшынла хӏгӏайитӏ, йхӏтахъу ахъвш гьхӏауам. Рахӏа хъыхь хъвш заджвыкӏ ахъазла Ашквакван зырхӏвауа Малокарачаевский район хӏызлу рпны хӏгьзыцум. Хӏцитӏи хӏхвитӏ йызхӏымхвгӏауа ачӏвыйа, йгӏаншитӏ ауаса царта змам ажвчӏвква йбзазауа, зджьара йырщтиуаш дызмам, ауат рыхъазла сахӏвитӏ, аптека йа арайон йалачпата, йа агосударство хӏызнапӏыцӏу йауата араъа закӏ дыргылныс йгьзакӏым, даже гӏвба хӏквнагитӏ, акыт Ауыраб акыт дупӏ, хкыт хвыц-хвыцкӏ алацӏата йнадзитӏ. Сшвыхӏвитӏ, ужвыгьи йатасхӏвахитӏ, хӏаптека ауыс швырхъйаныс ауыла сразыпӏ. Анхьани уыс щарда ачымазагӏвтара йачӏвытагьи уыс щардагьи рхӏватӏ, хальатӏ щардагьи рхӏватӏ, ауатгьи зымгӏвагьи йалата швгӏахӏхьпшныс, швгӏахӏцхърагӏаныс, ареспубликагьи Россия йаъу хӏычкӏвынчваква ракӏвызтынгьи зымгӏва сашвыхӏвитӏ, хӏгӏажвбах йауашызтын. Швабыж хӏайгвыгъитӏ Гвымлокт абзазагӏвчва ргвтыхква ареспублика аунашвачпагӏвчва йшрагӏвуш йрагӏвацала акӏвымкӏва ари зтурых байу абаза кыт пшдза закӏыла йгӏарбарныс.